na wszystkich targach w Europie, kiedy hodowcy odwiedzają je, zawsze możemy spotkać firmę Renfried. Firma Renfried jest to firma, która produkuje bardzo dużą, szeroką ofertę produktów dla hodowców gołębi i tutaj na targach w Sosnowcu spotkaliśmy pana Alfreda Bergera, którego mamy z lewej strony, jak również Krystiana Lasotę. Pan Krystian Lasota będzie nam tłumaczył troszeczkę o czym się zajmuje firma Renfried, jak również o filozofii, która przyświeca jej przy produkcji tych znakomitej jakości produktów. Proszę bardzo. Alfred, Eman fragt, chodzi mi o to filozofia, to znaczy czym się kierują produkując unsere Philosophie bei unserer Firma, ne? Was machen wir, ne? Was ist unsere Philosophie? In der Vergangenheit haben wir sehr viel Arzneimittel W produziert przeszłości robiliśmy dużo lekarstw, und heute hat sich die Philosophie eigentlich mehr dahingehend geändert, dass ale w dzisiejszych czasach się to troszeczkę zmieniło. Myśmy poszli bardziej w kierunku, wir versuchen, die Tiere zu stärken, die Immunität zu verbessern. próbujemy robić produkty, które wzmocnią system immunologiczny dla zwierząt, głównie dla gołębi, Parallel versuchen über natürliche Wege den Infektionsdruck zu senken. ale przy tym również lekarstwami, ale głównie naturalnymi środkami, żeby to niebezpieczeństwo zarażenia bakterii czy chorób obniżyć. Das sind also heute neue Philosophien, die mehr für die Stärkung der Tiere sprechen. Mówi, to są takie nowe filozofie, które przemawiają bardziej za tym, żeby te gołębie nasze wzmacniać. Die neuesten Entwicklungen ist, dass wir im Hinblick auf die Regenerationsfähigkeit der I mówi, Tiere, a te najnowsze cele, jakie sobie składamy, żeby nasze gołębie jak najszybciej się regenerowały, dass dort unsere Ansätze sind, die Tiere so zu unterstützen, so zu stärken, dass die Regenerationszeit verkürzt wird. nasze myśli są skierowane przy tym, żeby te gołębie jak najbardziej wzmacniać i żeby ten czas tej regeneracji jak najbardziej skracać. Denn im modernen Taubensport ist die Belastung ja sehr hoch auf Bo die mówi, Tauben. w nowoczesnym sporcie gołębiarskim jednak obciążenie na te gołębie jest bardzo duże. Und da setzen wir an, die Tiere so zu unterstützen, so zu stärken, dass sie die Belastung möglichst gut I wegstecken mówi, und dlatego, dadurch mehr Leistung zeigen. dlatego my próbujemy, żeby je jak najbardziej wzmocnić, odpornić w krótkim czasie, żeby one znosiły jeszcze bardziej te duże obciążenia. Tutaj za wami jest taka plansza, na której są wymienieni hodowcy, z którymi współpracujecie. Tak. Żeby tylko powiedzieć, jest tutaj, zobaczmy, Wolfgang Kreper. Jest to hodowca, który w tym roku został chyba mistrzem Niemiec, tak? To jest człowiek, który zrobił wynik takiego, którego jeszcze w historii Niemiec nikt nie zrobił. Czyli wygrał wszystko co do wygrania, wszystkie kategorie mistrza Niemiec, łącznie z tym, że w pierwszej dziesiątce najlepszych lotników Niemiec 6 jest Wolfganga Ropera. Bei Wolfgang Röper zum Beispiel ist es so, dass das neue Protosaal, Mówi, u Wolfganga Ropera na przykład on zastosował nasz nowy produkt Rotosal. Jest to, dass dieses Produkt von Wolfgang Röper favorisiert wird. mówi, ten produkt jest faworyzowany przez Wolfganga Ropera. Wenn die Tiere vom Bettflug wiederkommen, Jeżeli gołębie wrócą, kriegen die Rotosal. z lotu do domu, od razu dostają ten Rotosal. Und diese Regenerationsphase zu verkürzen, das Mówi- ist da sein Ansatz. Po to, żeby ten czas regeneracji skrócić do maksimum, mówi, dlatego on to podaje. Dobrze. Tutaj w swojej ofercie posiadacie, wiem, bardzo dużą ilość produktów. Teraz jak te produkty stosować, jak je dawkować i jak też, czy zarówno w czasie sezonu lotowego, rozpłodu je wykorzystywać, macie taką gazetkę swoją, to się nazywa, zdaje się, Renfried Courier, tak? Tak jest. Tutaj w tej gazetce można zaobserwować, jak dany hodowca preferuje, jaki plan lotów, takie rzeczy, tak? Tak, bo mamy tam przedstawionych hodowców, takich, których prezentujemy w naszej gazetce i tam jest opisane, Po kolei jak to stosować. pokazane jest, co oni jak stosują, a prócz tego są wszystkie produkty pokazane i tam jest wszystko napisane, dobrze czytelnie opisane, jak się stosuje, na co, kiedy, po co. A prócz tego mamy wstawione nasze plany żywieniowe, łącznie z cyklem karmienia gołębi, nie? Rozumiem. Postaramy się w przyszłości odwiedzić firmę Renfried w jej siedzibie, tam gdzie się znajduje zakład produkcyjny i wtedy będziemy, jak się nazywa, szeroko zorientowani już, jak wygląda tam, jakie zasady panują przy produkcji. Tutaj jeszcze tylko wypada wspomnieć może o takich innych jeszcze sztandarowych produktach, które na przykład tutaj, co na targach się cieszyły największym zainteresowaniem z waszej oferty. Die Standardprodukte, was besonderes sind hier auf dem Markt oder hier auf die Messe,
vorgesehen. Was in Polen schon sehr lange sehr beliebt ist, ist Gervit W. Mówi, to co jest takie najstarsze w Polsce, najbardziej lubiane, to jest witamina Gervit W. Avifarm ist ein Produkt, was sehr beliebt ist. Avifarm, są to elektrolity i aminokwasy. Oder auch MUM als Energetikum. Mówi, tak samo jest MUM, który jest nośnikiem energii. Das sind Produkte, die hier in Polen sehr hohen Absatz, sehr hohe Beliebtheit haben. Mówi, to są te produkty, które od samego początku są bardzo lubiane w Polsce. Oder auch das Produkt Blitzform, was hier Mówi, sehr viel verwendet wird. tak samo jak Blitzform, który jest od lat szeroko stosowany i dobrze znany. Das sind, glaube ich, wenn man Züchter fragt in Polen, Produktnamen, die jeder kennt. Jeżeli zapytamy każdego hodowcy, myślę, że nie ma takiego, który tego nie zna. A nowość... Wichtig ist uns dabei immer unsere Qualitätsphilosophie. Mówi, dla nas najwłaściwsza jest jakość tych produktów. Ja, gerade morgen wieder sind wir bei einem unserer Lieferanten zur Inspektion, wo wir Aufwand haben, schauen, dass die Betriebe, die uns die Rohstoffe liefern, jutro będziemy u naszych liferantów, którzy dostarczają nam półprodukty. Będziemy z kontrolą, żeby sprawdzić, czy jakość, wszystko jest tak, jak my sobie tego życzymy. Czyli po prostu już jakość kontrolujecie na bazie surowców, które dostajecie do produkcji, tych półproduktów. Bezpośrednio, tak. Rozumiem. To też może, ja tak powiem, że to się może też z tym wiązać, że jeżeli by na przykład były produkty, powiedzmy, o porównywalnych parametrach, to wasze mogą być troszeczkę droższe, tak? Ale za cenę jakości. Tak. Pewności, że to jest najwyższej półki produkt, tak? Dokładnie. Rozumiem. Czyli na razie może podziękujemy tutaj. Postaramy się, tak jak wspomniałem, odwiedzić firmę Renfried. Jeszcze powiedzmy, w jakiej miejscowości się w Niemczech znajduje ta firma? Nasza firma znajduje się w miejscowości Hohenlockstedt. Jest to 70 km za Hamburgiem w kierunku Kielu. I tam postaramy się dojechać, żeby pokazać kolegom, jak wygląda na miejscu w firmie Renfried produkcja tych preparatów z najwyższej półki. A my jeszcze tylko na koniec pokażmy jeszcze raz może ten Rotosal, nowy produkt, który jak się nazywa, mniej znany może jest na polskim rynku, ale tak jak wspomniał kolega Alfred z kolegą Christianem, pan Wolfgang Reper, mistrz Niemiec, stosuje go u siebie i go bardzo, że tak powiem, poleca. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Do zobaczenia.